Abikarsya, win, hebat, bermartabat. Assalamualaikum Muktian Akhwan. Kami dari tim Artafika. Nama saya Naila Renatalia. Ini tanda pengenal saya. Nama saya Maira Alvina El Aliza. Ini tanda pengenal saya. Kami dari MTSN 6 Malang dengan kategori IoT berjudul Detektor Paru-Paru COVID-19 dengan Artificial Intelligence. Berikut tata cara pemrograman detektor paru-paru COVID-19. Pertama, buka website Teachable Machine, lalu klik Image Project. Setelah itu bedakan menjadi dua kelas 1 untuk paru-paru yang normal dan kelas 2 untuk paru-paru positif COVID-19. Lalu klik webcam untuk mengambil gambar. Klik hold to record. Lakukan hal yang sama pada kelas 2. Setelah itu, klik train model. Kita ekspor model, lalu upload. Lalu kita menuju ke tools dan mengecek port dengan Arduino Uno dan port COM dengan COM 10. Setelah itu kita mengecek dengan verifikasi. Setelah ada tulisan done, maka kita mengunduh untuk memindahkan ke robot. Kemudian kita masukkan aplikasi P5 Control untuk mengetahui komunikasi antara Arduino dan laptop dengan menggunakan COM3. Copy paste, copy bagian belakang. Lalu membuka P5. Bentar, Bu. Hapus. Lalu kita play. Lalu kita tunggu hingga menampilkan gambar. Kalau guys sudah selesai, maka jika paru-paru yang negatif, maka alat tidak berbunyi. Jika paru-paru positif, maka alat berbunyi. Sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.